Чӑваш Енре республика программипе килӗшӳллӗн районсенче шывпа тивӗҫтерекен тытӑмсене юсаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, кӑҫал башньӑсемпе скважинӑсене тӗпрен ҫӗнетме 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсенче ҫак ӗҫ епле пынипе паллашрӗ. Чӑваш Енре 1300 ытла башньӑпа скважина пурне те тенӗ пекех иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче лартнӑ. Кивелнӗ май час-часах юрӑхсӑра тухнӑ. Ытларах чухне вӗсене халӑх укҫипе йӗркене кӗртме тивнӗ. Пӗлтӗр вара шыв башнисене бюджет шучӗпе юсама йышӑннӑ. Ҫӗрпӳ районӗ, сӑмахран, 34 миллион тенке тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа 29 проекта ӗҫе кӗртмелле. Янсакассинче пурӑнакансем те патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма васканӑ. Шыв башнине кунта 1977 ҫултах вырнаҫтарнӑ. Анчах унта электричество ҫитерейменнипе унпа усӑ курайман. Ҫынсем пусӑран шыв ӑсса пурӑннӑ. Пирӗн нумай ҫул кунта шыв пулман и йывӑр ялта пурӑнма шывсӑр. Эпир ял халӑхӗсемпе питӗ савӑнатпӑр, что пирӗн ҫавӑн пек башня ҫӗнӗ япаласем пӗтӗм тунипе. Ҫӗнӗ шыв башнине вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ, скважинӑна хатӗрлесе ҫитермелли кӑна юлнӑ. Объект хакӗ 2 миллион тенке яхӑн. Ӗҫе подрядчик вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Сӑмах май, вӑл хӑй те ҫак тӑрӑхран. Ҫавӑнпа ҫынсен нушине лайӑх ӑнланать. 17 метр ҫӳллӗш. Ӑна эпир илсе килтӗмӗр каҫхине тӑххӑрсемпе. Пуҫтартӑмӑр ҫакӑнта ҫӗр ҫине хурса, тӳрлетсе, саплаштарса вари туса ик енчен те вари туса шалти енчен тул енчен вара мӗнле калас хивите хитре питӗ лайӑх шывӗ ҫитмелле пурин валли те. Янсакассисем хӑйсем те ку ӗҫрен айккинче юлман. Халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнса шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Красноармейски районӗнчи Ешкилт ялӗнчи шыв башнине те улӑштарӗҫ. Ӑна 30 ҫул каяллах лартнӑ. Ял сарӑлса пынӑ май ун хӑвачӗ тивӗҫтерме пӑрахнӑ ҫынсене. Ҫӗнӗ урамра пурӑнакансем шыв ҫитменнипе аптӑраҫҫӗ каласа парать Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Галина Ефимова. Республика программине хутшӑнни ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Ял тӑрӑхӗнче вунӑ ял. Вунӑ ялтан сакӑр ялӗнче шыв пӗрӗхӗсем сакӑр ялта, а икӗ ялта ҫӑлсемпе усӑ куратпӑр. Шыв ыйтӑвӗ питӗ Исаково ялӗнче питӗ проблемный тара пӗтӗм шыв пӗрӗхӗсем япӑхса, кивелсе пынипе шыв ҫитмест. Красноармейски районӗнче пурӗ 89 шыв башни, нумайӑшне юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Эпир 22 башня тӑратса ремонт тума конкурс урлӑ 18 башня тухрӗ пирӗн. Республика вара пире 19 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрса пачӗ. Паянхи кун эпир подрядчиксене палӑртатпӑр. Именно ҫак ӗҫсене палӑртнӑ ӗҫсене те ремонт тума, туса пӗтерме. Кӑҫал Чӑваш Енре ялсене шывпа тивӗҫтерекен 217 объекта юсама палӑртнӑ. Ку программӑпа ҫитес ҫул та усӑ курма май пулӗ. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакна валли бюджетра 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Николай Скворцов.